Andai kata saya salah satu di antara mereka, Ibu, saya misalnya caleg ka, misalnya. Saya datang ke rumah Ibu, walakki golla kessi, Ibu, talaga? Walakki daster, talaga? Walakki berre', talaga? Walakki bawa sempajang, talaga? Walakki dui, talaga? Na de' tu ga musesa. Na muala mana hatu e. Oh, Ibu. Dui pole vega lo yalakko. Apalagi kita takut dengan sebuah hadis Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Ini semua je pale. Jadi ko engka malakki monri aga-aga, Ibu, tala mofa ga? Ita bawani. Na de'na je kalau talinga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Saya memohon Bapak Ibu mengikuti doa yang saya baca. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yang sama kita hormati Bapak Camat, yang sama kita hormati Bapak Kapolsek, yang sama kita hormati Bapak Danramil atau yang mewakili, yang sama kita hormati Kepala Kantor Urusan Agama, para imam, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim. Semoga insya Allah pertemuan kita pada malam hari ini menjadi asbab Allah pertemukan kita di dalam surga. Saya yakin bahwa maulid kali inilah yang paling banyak malenya. Oleh panitia lebih 2000. Alhamdulillah. Jadi pada tennani maccarama, mengkalinga ceramah nasaba engka manenna tawata. Ya. Jangan lagi melirik di sampingnya, kenapa ia lebih besar, kenapa saya kecil. Makko tomiro yasengnge dalle. Rezeki itu tidak akan pernah tertukar. Allah sudah mengatur. Ada yang dapatnya besar, ada yang dapatnya kecil. Sesungguhnya bukan itu yang penting. Betul? Jadi ko engka de'ga tawana, de'to na makalalle tasedding. Matu penderita. Tetapi yang penting adalah kearifan lokal yang ada pada peringatan-peringatan Maulid yang turun-temurun dari orang tua kita dulu sesungguhnya punya makna. Misalnya tello'e, makkeda tomatoatta, "E anak, allebu telloki." Aga yaseng mallebu tello? Yekko ipatadangi tello'e, de'ga mariase, de'ga mariawa, maggalattere. Apa maknanya? Yekko to fura mammaulu, narianre tellona mauli'e, de'na nawedding riangga alewe mariase ipakatuna tauwe. Ya. Jadi ko engka to furani mammaulu manre tello natuli mabboro mofa, makurang tello mani iyatu. Jadi jangan jadi orang sombong. Setiap yang sombong dalam Al-Quran dijelaskan, pasti akan ditenggelamkan oleh Allah. Fir'aun sombong dengan jabatan, ditenggelamkan di lautan. Qarun sombong dengan harta, tidak mau mengeluarkan zakat, ditenggelamkan dengan hartanya. Maka sampai hari ini, kalau orang menggali tanah dan menemukan harta, maka dia akan menamakan harta Qarun. Sa'labah awalnya rajin berjamaah, setelah banyak kambingnya, dia sudah tidak lagi hadir di masjid. Maka semua itu juga dihancurkan oleh Allah. Ibu, oh ibu, jangan sombong dengan cantik. Tellu ba isitta tallo yolo fajano cantik. Aro. Apakah ada jaminan? Buakki bawa tallo isitta pajaki cantik. Sehingga ada ungkapan anre gurutta, Kiai Haji Muhammad As'ad, "Aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba iyatu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, karena pangkat jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirengnge ri kanja'na tappae, nasaba iya tappae engka to faggangkanna. Naiyakia sappa alebbirengnge ri kanja'na sifa' nennia ampe kedota. Nasaba nigi-nigi to makanja sifa'na nennia ampe kedona, mesti diwerengngi alebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Pada toha diwerenna alebbireng Nabitta, bukan karena hartanya, bukan karena jabatannya, tapi karena keimanan dan akhlaknya. Itulah nanti yang kita mau bahas sesuai dengan tema kita. Itu sokko. Ada itu tello, ada sokko. Saya yakin isinya, Ibu, sokko ya isinya. Sokko. Magi tissengngi, purani tokka. Tapi kan tello mappasangeng sokko e. Apa maknanya sokko? Itu melambangkan persatuan. Coba gare mita sokko e, fede ikemmo, fede masseddi. Coba. Fede ibampa itu sokko e, fede masseddi. Bahkan narekko yaddemperengngi ko tembok e, nalebbirengngi mappenyue naiya massara-sarangnge. Itu sokko. Nah. Apa maknanya? Yakko to furana mammaulu, yanre sokkona mauli'e, aja'na tasisala mabbali bola. Oh, Ibu. Biasa ki mita to sisala mabbali bola? Tegi monro. Nah. Nah, majjallo lo vega nih. Ya, apalagi menjelang pemilu ya. Jangan gara-gara beda pilihan, desi tasiwada mabbali bola. Silakan pilih mana suka sesuai dengan hati nurani. Yang dianggap bisa membangun negara daerah kita, pilih dengan hati nurani. Oh, Ibu, saya dari Sengkang tadi menuju ke Pinrang start jam 4, kiri kanan banyak baliho dan semuanya tersenyum. Andai kata saya salah satu di antara mereka, Ibu, saya misalnya caleg, Kak, misalnya. Saya datang ke rumah Ibu, walaki golla kessi, Ibu, talaga. Walaki daster, talaga. Walaki bere, talaga. Walaki bawa sempajang, talaga. Walaki dui, talaga. Na de tu ga musesa. Na muala mana hatu e. Oh, Ibu. Dui pole vega lo yalakko. Hah? Dui pole vega. Apakah Bapak Ibu ini tidak bisa ikhlas memilih? Kalau ada yang datang, sampaikan, "Mohon maaf, insya Allah saya doakan." Tapi itu fabbereta aja natalakka. Ya, nasaba magai, supaya ketika kau terpilih, bisa juga memikirkan rakyat ini dengan ikhlas. Aro. Apalagi kita takut dengan sebuah hadis Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Ini semua je pale. Jadi ko engka malakki monri aga-aga, Ibu, tala mofa ga? Kita bawa nih. Nah, dena je kalau talinga. Makanya kalau hujan tidak turun, jangan heran. Ya, coba lihat, Bapak Camat tadi menyampaikan agar kita banyak berdoa. Saya sering melihat kekuasaan Allah di situ, Bapak Ibu. Ketika pesawat itu landingnya di Jeddah atau di Madinah, Bapak Ibu akan melihat gunung dan pasir yang tandus bebatuan. Ketika Bapak Ibu landingnya di Samarinda, di Balikpapan, atau di Merauke, atau di Ternate, maka Bapak Ibu akan menyaksikan bagaimana pepohonan yang rindang. Ya. Di Mekah atau Madinah, hujan turun 4 tahun satu kali. Ternyata baik daerah yang sering turun hujan maupun daerah yang tidak turun hujan, ternyata semuanya ada kehidupan. Kenapa? Karena sesungguhnya yang memberi kehidupan itu adalah Allah. Di masa Nabi Musa itu pernah turun hujan, pernah tidak turun hujan selama 8 tahun. 8 taung de' nanonno bosie ri wettunna Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa memanggil umatnya ke lapangan untuk berdoa. Lalu berdoalah, "Ya Allah, turunkan hujan." Marakkoki e. Mega olokolo mate. E Puang, panonno bosi. Ternyata dijawab oleh Allah, "Pura de' upanonno bosie, wahai Nabi Musa, karena di antara banyaknya umatmu yang kumpul, engka seddi koro talliwe' dosana. Uppa-uppanna de' natoba iyaro tauwe, pura de' upanonno bosi." Satu orang. Aro. Akhirnya dipanggil orang ini, gara-gara idi de' tatoba, na de' nabosi. Akhirnya dia bertaubat, seketika itu pula Allah turunkan hujan. Seddi tau madosa. Oh, Ibu, biasa ga tabelle lakkaitta? Biasa tokki ga nabelle lakkaitta? Sibelle-bellenna tu. Aro, napparo dosa seddi ro. Nah. Tegini ko jokka bottingnge mabiasa mapparikang tobbe pada de' nappa fau. Nah, banyak lagi. Ya, saya teringat satu kisah, ada orang masuk ke dalam neraka. Ketika di akhirat ketemu dengan sahabat-sahabatnya, "Eh, magi tattama ranaka idi, tau makanjakki. De' tapoji sisala. De' tapoji mangani tauwe. Bahkan kamu lebih sering sholat di masjid ketimbang di rumah." Lalu dia menjawab, "Iyaro nassabari utama ranaka, kalian tahu, jama-jamakku iya ri lino matteke ajuka. Yekko fura uteke ajunna tauwe, saya dapatkan gaji, iyaro gajikku hallala. Tapi engka nengka sewettu uteke ajunna tauwe manre kappao. Na wettukku manre pao, engka cedde massella iyaro paoe ko isikku. Gangkanna wale cedde ajunna tauwe, wale sebagai passule isi. Na iyenaro pattama karanaka nasaba wallufeng mello hallala'na iyaro na wale passule isi." Oh, Ibu, passule isi. Apalagi narekko golla kessi. Inilah pentingnya maninipi najaji. Jangan bangga dengan harta kalau itu berasal dari hak orang lain. Jangan bangga ibu-ibu memakai emas yang banyak, tapi sumbernya tidak halal. Sederhana lebih baik daripada mewah tapi tidak menyelamatkan. Maka ibu-ibu perlu contoh dari Khadijah. Ibu kenal Khadijah? Kenal? Kenal di mana? Ero Khadijah benena Nabitta. Dia adalah wanita kaya. Hartanya untuk agama Allah. Khadijah, Ibu, wanita kaya, penampilan sederhana, hartanya untuk agama Allah. Itulah Khadijah. Mabessa. "Ya Rasulullah, pake sininna waramparakku ri agamana Puang Allah Ta'ala." Itulah Khadijah. Beda dengan sebagian istri kita, detto mana namaladde asogirenna, penampilan talliwe-liwe, keddi'na luar biasa. Tapi bukan di sini. Kalau di sini alhamdulillah. Tanranna mabessa, mega male, aga istilahna kalau di Pinrang ini? Sokko. Banyak bingkisan. Iya. Kenapa banyak bingkisan? Itu dari sedekah. Engka dua wedding mancaji pattolla bala. Nomoro seddi, pappanreta, yang kedua, passidekkata. Wedding jaji engka abala melo kennaki, keluargata, anatta, jama-jamatta, tapi barakka passidekkata, barakka pappanreta, nah, termasuk ye, yang bawa telur, yang bawa sokko, nanre maneng te matu. Nulle engka bala melo kennaki, tetapi Allah hindarkan. Nasaba mage pappanrewe nennia passidekkae wedding mancaji pattolla abala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Rasulullah yang kita peringati maulidnya, dia adalah manusia yang luar biasa. Keringatnya wangi. Ummu Sulaim mengambil keringat Rasulullah. Ketika ditanya, "Loko mage yetu?" Makkeda Ummu Sulaim, "Upasicampurui puse'na Nabitta siba minnya wangie, nasaba lebbi mawangi puse'na Nabitta naiya minnya wangie. Yekko upasicampurui, tattamba wanginna." Aro. Coba gare pusetta ipasicampuru minnya wangi. Namo minnya wangi mawali to. Iya. Tentu kehadiran kita di sini adalah karena cinta kepada Nabi. Betul? Tania tello yakkattai. Ya, saya yakin ibu-ibu, bukan ini maksud kedatangan kita. Siaga mani ro tello e, cinampa to melli ri pabbalu-balu e, na to lesu bola rangi cinampa, de nagenna 15 menne to manre na tello, betul? Tapi masumangat toha je. Masumangat toha kongka ipole allesu. Dan sayalah mungkin yang paling banyak dapat. Tiap hari biasa maulid tak dua. Ya. Kan iyaro manessa tawana alena Pak Camat kan manessa tawana. Ya toh? Pak Kapolsek manessa tawana. Pak Babinsa manessa tawana. Ustaz Sainal yang mengaji tadi manessa tawana. De' maneng tu ga ko yolona, tapi engkani ko otona. Ya. Niga pi manessa tawana? Maneng kasia tateppu. Na iyaro paccaramae namori ni teppu manessa to. Ya. De'pa ga sejarah yonroi maccarama, na de'ga tawana paccaramae tello. Ya, kecuali kalau mau bikin sejarah baru, ya terserah. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kita mencintai Nabi. Bagaimana cara kita mencintai Nabi? Pertama, siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan banyak menyebutnya. Itulah kenapa kita baca Barasanji, itu sejarah Nabi. Di dalamnya ada nama Rasulullah. Jika disebut namanya, bersalawatlah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitu tingginya salawat. Paddongengnge de' nitarima ri Puang Allah Ta'ala kecuali di dalamnya kita baca salawat. Salat jenazah empat kali takbir. Ternyata takbir di antara keempat itu salah satunya adalah salawat. Bahkan salat tidak sah kalau tidak membaca. Coba pentingnya. Nabi Adam ketika berada di surga, dia gelisah. Lalu Allah tahu kegelisahan Nabi Adam. Diciptakanlah Hawa dari tulang rusuk bagian kiri. Ibu? Oh, Ibu. Ya, kenapa saya panggil Ibu? Mappammula kehe lettu ke ibu-ibu maneng. Nakko nakapuluki makkunrai ennanya ki di buranewe. Iya, makkunrai maneng kehe. Siaga babburane? Ba cedde, cedde bawa. Bah, seperempatnya ini kita. Ya, luar biasa memang. Di mana-mana, Bapak Ibu, saya hadir Maulid Isra Mi'raj, mega metto makkunraie sibawa burane. Walaupun ketika Isra Mi'raj, Nabi melihat ke neraka lebih banyak perempuan atau laki-laki? Nah, Ibu, ketika Nabi melihat ke neraka, itu melihat banyak laki-laki atau perempuan? "Fara'aitu aksara ahliha an-nisa," kata Nabi, saya melihat di dalam perempuan, apa, di dalam neraka ada banyak perempuan. Tapi namo mega ko cennya ibu-ibu e. Tapi namo burane cedde ko iko toha natuju lo ko lo vega. Ya. Maka surga dan neraka itu adalah pilihan. Ibu mau masuk surga? Mau. Tapi biasa ki ga maggosip? Gitu. Pekko carana lo tama suruga? Jadi sering mulut kita mau masuk surga. Tapi seringnya kita melakukan, maka de' le sangadinna kita selalu berdoa, "Wa qina azabannar," jauhkan kami dari api neraka. Karena Bapak Ibu sekalian, salah satu keistimewaan umat Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Semua umatku itu masuk surga. Ya, insya Allah Pak Kapolsek, Pak Camat, insya Allah masuk surga semua. Ibu-ibu majelis taklim masuk surga semua. Bapak-bapak tama manekki suruga. Magai jaminanna Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Sininna ummakku tama maneng suruga, sangadinna to cia. Niga to cia, namelo manekki. Ya. Bahkan di hadis yang lain, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi paccappur adanna la ilaha illallah, tama suruga iyatu. Cuma de'mi nakkeda Nabitta langsung masuk surga. Karena iyaro matu umma'na Nabitta ada yang langsung masuk surga, ada juga umatnya Rasulullah transit dulu di neraka. Berapa lama di neraka tergantung dosanya, bersih ditarik masuk ke dalam surga. Kalau Bapak Ibu saya tanya, kira-kira kita ini langsung apa transit? Oh, loto langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sukkuruki ni engkaewe. Ya. Aja tasafi. Itu. Kamana giling sewali tasafi aja na, iyana tu tawata tu. Ada sunnah Nabi, "Sammillaha," kalau makan bismillah. "Kul biyaminika," kalau makan, makan dengan tangan kanan. "Wa kul mimma yalika," makanlah apa yang ada di hadapanmu. Jadi ko to manre neloreng Nabitta, iya tono ko yolota tala. Naro. Mega to iyaro lompo jarinna dokke bela. Nah, ambillah yang ada di hadapan. Jadi salawat. Maka Allah ciptakan Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Dan ketika Adam ingin mendekati, ternyata dia minta mahar. Dan apa yang menjadi mahar? Itu adalah salawat. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Ketika dikatakan kepadanya, "Wahai Adam," Allah bertanya kepadanya, "Tegi monro missa Muhammad, na de nengka muita?" Adam menjawab, "Aku melihat ke atas dan melihat namamu bersanding dengan namanya. Di situ tertulis, 'La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.'" Apa kata Allah? "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge tennia Muhammad, na de upancajiko, wahai Adam. Jadi, kalaulah Bapak Ibu berlama-lama dalam peringatan Maulid karena tanda cinta, sebenarnya belum sebanding apa yang dilakukan oleh Nabi terhadap perjuangannya. Ibu, tunggu, waktu Nabi belum hadir, de gangka na makkunrai. Wanita taja pada zaman jahiliyah, kalau ada wanita yang lahir, dibunuh hidup-hidup. Coba, de gangkanna. Tapi ketika datangnya Rasulullah membawa agama Islam, oh, menre derajatna makkunrai. Sampai ada surah namanya surah An-Nisa. Wanita dijaga auratnya, majilbab maneng. Nah. Wettunna de gaga Nabitta, de gangkanna. Apalagi makkokkoe, anak muda yang mau menikah, na de gaga jutana. Sorono. Iya. Itu salawat. Bahkan di hadis yang lain, nigi-nigi massalawa ri esso Jumae, nennia ri wenni Jumae, malaikat Jibril akan menyampaikan salawat itu kepadaku secara langsung dan aku sendiri, kata Nabi, akan menjawabnya. Poin pertama, Bapak Ibu, ada tiga de'na marigaga ipancaji pajjappi. Dan itu tergantung niat. Pertama adalah salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh, masemmeng anatta, e Puang, tennapodo barakka salawat. Saui semmenna anakku, bacanya salawat. Boleh. Jadi salawat itu tergantung pada niat. Ya. Tebburengngi kopi lakketta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tennapodo barakka salawat e. Tuli manyameng pakkitana lakkekku mitaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh. Daripada doanya, "Eh, Puang, tennapodo mafettang pakkitanna lakkaikku fada toha fettanna kofi, narekko engka makkunrai naita." Au, nappa seddi metere bang motoro, engka makkunrai tabbajo-bajo, mafettang pakkitanna, talleppo, mate. Iya. Jadi salawat tergantung pada niat. Yang kedua adalah Al-Fatihah. Makanya sering kita mendengar, "Wa ala kulli niyatin shalihah, Al-Fatihah." Terhadap semua niat-niat yang baik, Al-Fatihah. Eh, Puang, tennapodo barakka Al-Fatihah e, makanjai taneng-tanengnge. Bacani Al-Fatihah. Tennapodo barakka Al-Fatihah e, magatti tefu bolaku, Puang. Boleh. Jadi Al-Fatihah tergantung pada niat. Maka kita ingat dulu, yekko engka to panrita, jokkaki bolana, bahkan ijokkai to panritaewe yalangngi wai. Tabe pu tajappingekka kasi masemmeng-semmengngi anakku. Aga nabaca anre gurutta? Al-Fatihah. Ditiupkan pada air. Nenungngi ananae soro semmenna. Barakka Al-Fatihah. Tapi sisenna indo'na jappiwi anakna wekka 10 ni nabaca Al-Fatihah. Na depa nasoro semmenna. Apa yang beda? Oh, ternyata anre gurutta majjappi, timu nafake majjappi, timu nafakewe massikkiri. Ye mola pong indo, timu nafake majjappi, timu nafakewe maggosi. Jadi tennia Al-Fatihah de nabbarakka, timumu dokkenenna. Itulah yang dimaksud dengan nilai spiritual. Dalam kitab Irsyadul Ibad, ada orang yang lumpuh, tiba-tiba paginya, bertahun-tahun dia lumpuh, paginya dia mampu berjalan, bahkan berlari. Orang bertanya, "Aga tafake?" Dia katakan, "Engka to jappi-jappika." Dia baca Al-Fatihah. Dalam kitab itu dijelaskan siapa orang yang jampi-jampi orang tersebut. Ternyata seddi kallolo, sejak dia balig, lettu najappinna iyaro tauwe, de' nengka naterlang sempajang berejama di saf pertama ikut dengan imam. Al-Fatihah nabaca, tapi barakka nilai sempajang berejama'na, de' nengka naterlambat, mabbarakka pajjappinna. Jadi kalau di antara Bapak Ibu ada yang masuk rumah sakit, kungka ke jamaahna Masjid Darul Ikhlas, de' nengka naterlambat massempajang, iyaro tolli jappiki, mabbarakka pajjappinna itu. Mo Al-Fatihah ni. Ya fero tuli terlambat, massebbo, aja na tolli majjappi. Apalagi ko de' metona nassempajang, aja na tolli. Mo alena de' tona siseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta, moni luttu ri allae, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de' nassempajang, aja lalo maccueri. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, cara kita mencontoh Nabi, mencintai Nabi adalah dengan mencontoh akhlaknya. Ya. Yekko akhlakna Nabitta melo dibahas, luar biasa. Contoh, narampe Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yu'zi jarah." Nigi-nigi to mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri monri, aja lalo napeddirangi ati bali bolana. Jangankan itu, Nabitta manessa-nessa makkeda kafere. Iyaro kafere tuli natarita yolo bolana Nabitta. Hari kedua engkasi, hari ketiga engkasi, hari keempat de' igaga. Nabi dapat informasi, "Ya Rasulullah, orang yang selalu menaruh kotoran di depan rumahmu sakit, malasai." Ande macam kita, nulle makkeda, "Eh, mau duppa itu." Tapi Rasulullah balik ke rumahnya dan bertanya kepada istrinya, "Adakah makanan?" "Ada, ya Rasulullah, bungkuskan." Ternyata Nabitta natirangi beppa to engketteri taiyolo bolana. Nakketto-ketto Nabitta, makkeda funna bolaewe, "Siapa di luar?" "Saya adalah Muhammad." "Eh, Muhammad niga?" "Muhammad tuli tatare taiyolo bolana." "Oh, innaja nak iye." Meloni membalas. "Malasaka de' ulle marigaga. Innaja nak iye." Ternyata Rasulullah masuk ke dalam, membawakan kue, mendoakan, "Tennapodo madisikki, tennapodo malampe umurutta." Aro. Makkeda kafere'e, "Eh Muhammad, Abu Jahele suroka tarite yolo bolamu, nessekka malasa, Na de' najokka mitaka, idi ufejari, idi to pammulang engke mitaka. Wahai Muhammad, saya masuk ke dalam Islam. Oh, Ibu, kira-kira narekko engka to melle-ellekki, tulle mattirengngi onde-onde? De' namusita. Sedangkan lemmi nacoddo bali bola tappa majasi pakkitanna. Aro pada tuli mammaulu tau-tau. Jadi ko beda pilihan aja na, orang pasang bendera ini, orang pasang, orang ini, aja na. Na iyaro sininna melo terpilih, engka manenni taroki ko Lauhil Mahfuz. Mo maga batena tauwe ko cennya totona de' najaji. Masih ingat Bapak Ibu, dulu di Wajo heboh berita antara Ali dan siapa itu? Ali dan siapa? Ali, nisseng to Ibu. Ya. Banyak komentar. Bahkan ada yang mengatakan, "De'na tolo tama Wajo, bahaya." Tapi saya, ungkapan saya begini. Yekko tennia totona tauwe, mesti engka saba' nassabari na de' najaji. Tapi yekko totona tessiruntu, mesti to engka saba' nassabari najaji. Yang mau jadi bupati, presiden, calon anggota dewan, yang mau jadi anggota, semua sudah jadi. Ya, tinggal Allah ingin melihat cara-cara terbaik kita untuk mendapatkan takdir itu. Contoh begini, contoh. Pangulutta Ali leppangngi ri seddi onrong. Nappa nafada seddi kallolo, akkatenningngi tuluna untaku, jagengakka, meloka tama cinampe. Pemuda ini memegang tali unta itu. Ketika Ali bin Abi Thalib berjalan masuk, engka niatna, yekko matu messuka pole masigi'e, meloka malangngi seddi dirham, yero anana makkatenningngi tulu'e sebagai ungkapan terima kasih. Tapi pikiranna iya nanae, "Ah, wenno bawang iye tulu'e." Nappa ubalu. Akhirnya tali tadi ia curi, lalu dia jual. Berapa yang dia jualkan? 1 dirham. Dan ada yang melapor, "Wahai Ali, iyatu na kalloloe nalariangngi tulu'e, nabalui, siaga nabalukang seddi dirham." Apa kata Ali? "Bennengnge sabbara-sabbara itu kalloloewe, tette'i lolongeng seddi dirham, tapi jalurnya halal, nasaba iyya lo malangngi. Tapi nasaba de' nasabbara, akhirnya dia dapatkan 1 dirham, tapi jalurnya tidak halal." Aro. Oh, Ibu. Ya. Jadi ko engka malakki monri, tolak ya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tulle mua tollai. Manengka de'. Ennaja memang Indonesia. Iya. Bapak Ibu sekalian, itu akhlak Nabi. Bahkan engka sewettu Nabitta, inilah yang terangkum dalam ayat Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ini baru terhadap musuh. Mallalengngi Nabitta ri seddi kampong, engkana lato-lato, naruntu Nabitta samanna de'na nulle makka ajena. Jadi makkeda Nabitta, "Maga narekko urengeki?" Weh, nala decenna. Akhirnya Nabitta narenge iyaro na lato-lato napenre ri lekkana narenge. Tapi sikomo irengena ko Nabitta, aga naseng, "Eh, anak muda, kanja'na ampemu melo ko rengeka. Seddi bawanna upasengekko, aja lalo mupercaya to riasengnge Muhammad." Pa itu Muhammad tau maja, iyatu Muhammad tau janga, iyatu Muhammad pabbelleng. Padahal niga renge Nabitta na iya. Bennengnge bangsata ipalessono atau yabbusianno. Tapi ternyata Nabi mendengar Muhammad pabbelleng, pede napakanjaki batena rengei. Bahkan weddinni lettu ri bolana ipaccenne-cenne ko Nabitta. Agar si kakek merasakan kehangatan, kelembutan gendongan Rasulullah. Sisenna lettu ipatudang madeceng, tarona mappermisi, naseng Nabitta, "Tennapodo sehakki malampe umurutta." Makkeda lato-latoe, "Wahai anak muda, sebelum tasalaikanna loka missengngi niga asetta." Makkeda Nabitta, "Iyya nariaseng Muhammad." "Eh, Muhammad niga?" "Muhammad tasengnge pabbelleng." Coba, bennengnge bangsata na pajaguru tawamu tu. Tapi iyanae ampena Nabitta e melo yaccueri. Contoh, Makkatobba tekko Juma'i na malampe-lampe aja na takkami. Yekko caui makkatobba faja muatu. Daripada makkamiki de mato na faja. Betul. Saya sering melihat, walaupun kalau saya khutbah jarang, karena saya kalau khutbah ya paling lama 15 menit, 20 menit. Tapi kalau betulan bapak-bapak menemukan khatibnya lama, tidak usah mengucapkan amin. Namo iya tu pakkatobba, lo to pappesoiwi, de mi nulle rengi silalona. Iya. Itu butuh kesabaran. Iya. Pada mato ye, lo na jeppa je, tapi de bisa karena carane stop. De bisa carane stop na pamage. Nasaba mega ladda na bage-bagena tauwe. Ya. Tadi sudah diminta apa? Ya. Insya Allah barakka'na ye. Ya. Saya tidak tahu kalau bulan Maulid, Bapak Ibu. Magi narekko ammolukeng, namo je biccu mi pabberena tauwe, masumanget to to? Sumanget to. Itu artinya engka metto barakka'na iyatu. Namo tello yoko mengkalinga ceramah letto rasana. Haro. Apalagi Bapak Ibu yang hadir mendengar ceramah. Itu akhlak Nabi terhadap musuh. Bagaimana Nabi terhadap istrinya? Oh, luar biasa. Nah, ini untuk bapak-bapak ya. Nabitta ko benena, de napanrasa-rasa benena, Pak. Lesu Nabitta ri bolana nakkutana, "Wahai istriku, adakah makanan?" "Mohon maaf ya Rasulullah, depa wannasu." "Fa idzan inni shaim." Kalau begitu saya berpuasa. Aro. Jadi ko lesuki baja, Pak, na depa nannasu beneta, akkadaki, "Yekko mappakutu mana mappuasaka." De nametta mununa. Itu sabarnya Nabi itu. Bene bangsata, aga je mujama? De mana mannasu. Aja mutuli ma WA. Paja tuli ma Facebook. Paja ti mebbu TikTok. Annasuko. Maka boleh orang puasa sunnah itu niatnya jam 8 pagi, jam 9 pagi boleh. Yang penting mulai dia bangun sampai dia niat puasa sunat, belum ada makanan yang masuk ke dalam tenggorokannya. Itu sabarnya Nabi. Ya, de nasessa benena. Seppi sandala'na alena jai, sape wajunna alena jai. Aro. Tapi ko majje waju Nabitta, maddeppe Khadijah, "Ya Rasulullah, aja ni dijama itu, jama-jamanna makkunrai." De napada di beneta, ko netaki majje, luppa mato, takkalla ko de majje ke daster ku sape. Iya. Nabi tidak menyusahkan istrinya. Iya. Nabi terhadap anak-anak, oh, cinta. Nabitta nariwe seddi anana, teme apo iyaro nanae. Makkeda indo'na, "Alekka me ya Rasulullah, alekka me." Makkeda Nabitta, "Biarkan anak ini menyelesaikan dulu kencingnya." Taro lo pura teme. Pura teme nappa nalai tomatoanna. Makkeda tomatoanna, "Ya Rasulullah, magi ri wettu temena ro de magatti talekka, barakkuammengngi de narotaki pakiatta." Apa kata Nabi? "Kencing ini bisa dibersihkan. Tapi mupatassekke atinna anana'e, mupatasselengi anana'e, mulasai." Aro. Jadi kongka anak lolo teme, selesaipi temena nappa mupakedo-kedo, aro cintanya Nabi terhadap anak-anak. Makanya fikih mengajarkan, ye kongka anak lolo umuruna 2 taung lo yawa, belum makan apa-apa kecuali air susu ibunya. Kalau dia laki-laki mengencing pakaian kita, cukup dipercikkan saja sudah bersih. Nah, ibu-ibu yang menyusui anaknya, ko burane anatta 2 tahun ke bawah, hanya minum air susu ibunya, ko teme, namo de tasessai, cukup percikkan, ah, itu sudah bersih. Yemi narekko bayi perempuan 2 tahun ke bawah, hanya makan air susu ibunya, tidak ada yang lain, yekko teme, ah, tidak cukup dipercikkan, harus pa dialirkan air. Harus. Ipassolo pa wae nappa mafaccing. Ibu-ibu jangan protes, ah, jangan protes. Itu sudah diatur oleh agama. Mai ko burani paccikimi, mai ko makkunrai solo pa wae. Oh, sudah diteliti. Orang di luar negeri teliti. Karena heran, kenapa beda? Makanya ada tempat diisi dengan air kencing laki-laki, kemudian di satunya ada tempat diisi air kencing perempuan. Lalu masing-masing diletakkan kain di dalam air kencing, baik laki-laki maupun perempuan. Apa yang terjadi? Ternyata yolo metto hancur kain engkewe ri temena makkunrai. Aro. Makanya, Pak, yekko mace beneta aja lalo tewe, ammekkoki. Kenapa? Sedangkan temena bahaya. Apalagi timunna. Makanya kalau marah, ya diam saja. Mau diapa? Umar bin Khattab saja, ada sahabat, ero sahabat itu linoko ko benena. Ya, inoko. Jadi lo mallapor ko pangulutta Khalifah Umar, Umar yang khalifah. Iyaro Umar, namo setangnge metoto. Aro. Eko lalo Umar, nalari setangnge. Onro jagona Umar. Nah, iyaro na sahabat lo mallapor, loka mappissengi beneku nasaba tuli nokoka. Sisenna mangolo, lettu ri bolana pangulutta Umar. Depa nabbere selleng, ternyata naruntuk Khalifah Umar, mattengnga to inoko ko benena. Lo majje noko beneku nafunggawero ilaleng inoko. Oh, de najaji tama. Iritapo, sahabat magi tu. Aja nawattama, lo mallapor beneku nasaba tuli nanokoka, namotu idi pale'e, khalifah, punggawaki, namo idi noko to. Makkeda Umar, sahabat, sabbaraki. Sabbaraki. Tellu makkunraiye napegau, de mulle pegau ko buranewe. Oh, Ibu. Tellu. Dia yang melahirkan, dia yang mengandung, dia yang melahirkan, dia yang menyusui. De'ga nulle, mo maga watanna buranewe, de'ga mulle pegau iye. Iya. De'ga burane mattampu, de'ga burane melahirkan, de'gaga burane menyusui. Aro. Namo siwatang-watanna buranewe, cobani mappammula Pinrang lettu Sengkang, gandeng sanrei, gandeng piring, tidak ada yang bisa. Tapi makkunrai, namope maga belana, mugandeng sampingi, sicocok metoha. Tapi burane, di samping maja irita, de mulle tahangi. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Makanya ibu, oh ibu, idi'na jappi-jappi anatta na. Sitongenna tu akko makkunraiye appongenna akanjakenna didikanna ana'e. Sedangkan Nabi Musa akko bolana Fir'aun monro. Tommangga alena Puang. Tapi magi nissengi Puang Allah Ta'ala Nabi Musa, niga didi'i? Asia, benena Fir'aun yang beriman kepada Allah. Masita, pajjakkana anakna Fir'aun. Dia mampu mengenal Allah. Siapa yang mendidik? Asia, wanita beriman. Nabi Ismail, wettunna pole Nabi Ibrahim 13 tahun lamanya baru ketemu dengan anaknya, tiba-tiba kemudian datang perintah menyembelih anaknya. "Ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuk." Eh anak, witako laleng nippi majeppu ugereko nak, maka pattangngamu anak. Aro. Bennengnge anak-anak macegau. Eh ambo, ettettaku tasalai, melo siko gereka. Iko bawang na digere na macua tono. Bennengnge anak matojo. Tapi apa jawabannya? "Ya abati f'al." Eh ambo, pegau'ni. Ma tu'mar, aga napparenta Puang Allah Ta'ala. "Satajiduni insyaallahu minas sabirin." Matti pesso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, taita kasesa nasabar. Siapa yang mampu mendidik Ismail sehingga jawabannya jawaban taat terhadap bapaknya? Itulah Siti Hajar, indo'na napolei. Aro. Coba lihat Nabi Nuh. Iyaro Nabi Nuh eppa anakna. Tellu mateppe ri Puang Allah Ta'ala, seddi de namateppe. Yang tidak beriman inilah yang sering kita dengar namanya Kan'an. Yang tiga ini beriman karena dekat dengan bapaknya, yaitu Nabi Nuh. Yang satu ini tidak beriman, namanya Kan'an. Kenapa tidak beriman? Karena dia dekat dengan ibunya. Jadi indo itu napolei. Makanya saya dapat pesan dari guru saya, "Eh anak, narekko meloko lo mabbenni bolana sahabatta, ita yolo. Amo maga bessana lakkainna, yena makeddi benena aja lalo mabbenni, malufuko." Iya. Tapi namo maga bessana, namo maga keddi'na lakkainna, yena mabessa benena sahabatmu, abbenniko, manreko iyetu. Iya. Dan salah satu amalan Nabi Ibrahim, kenapa diselamatkan oleh Allah dari api yang membara? Iyaro Nabi Ibrahim, de nanre api bukan karena kulitnya yang kuat, bukan karena api yang tidak panas, tapi Allah yang memerintahkan api agar menyelamatkan Nabi Ibrahim. Tiga amalannya, satu di antaranya, iyaro Nabi Ibrahim, de nanre narekko ele'i, nennia narekko arawingngi, sangadinna sibawa pi to folena, onro bessana. Ko ele'i, tangasso, ena dega to fole, lenna anrewe dega to fole, mallaleng 2 mil sampai 3 mil, engka tongeppa to fole naruntu, nappa nolli ri bolana manre sibawa. Aro. De nanre narekko dega to fole. Iya po idi meddepi to folewe, nappaki manre. Iya tona to fole cemmedde. Nalufuri funna bola. Iya. Alhamdulillah tadi pas kita selesai sholat, dijamu oleh Pak Haji, atteruki manre, makkada ka cocok ni malufu memang ka pole Sengkang. Bennengnge makkada selesaipi acara to manre, Muhammad, Muhammad. Napaloyo na. Ya, tapi alhamdulillah dijamu dengan baik. Ya. Jadi ko engka tamutta ibu, akkutanaki, poleki Juppandang, tegaki leppang. Leppang ma massempajang. Puraki massempajang, ko baga taleppangi, de'na gaga. Oh, de'na pura manre tu, panre magatti. Ada tamu yang datang tengah malam, malufui tauwe. Atteruki istirahat. Atteruki matinro. To malufu musuro matinro. Iya, mause. Ye tona to fole macca to. Oh, tappa engka namo mikkingi, natampa. Manengka mana namo. Nisseng makkada depo pura manre, mukki sika. Ku nengkalinga punna bola. Ya, macca to. Nah, itu cara menghormati. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu akhlaknya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di Taif. Nah, saya doakan Bapak Ibu, insya Allah bisa berangkat ke Taif. Amin. Madodo aminna. Ya, saya doakanlah mudah-mudahan Bapak Ibu bisa berangkat haji dan umroh. Taif itu adalah 100 kilometer dari Mekah. Nabi ke sana dengan harapan banyak orang yang bisa menerima dakwah Nabi. Ternyata Nabitta sampai di Taif dilempar batu. Maccolo darah. Ya, alhamdulillah kita ini ceramah aman, ada Pak Kapolsek, ada Pak Babinsa, aman ki macceramah. Har, katofa tello tawata. Pura tofi panre. Nabi dilempar batu. Sampai di sana ada masjid namanya Masjid Kuk. Ada bekas siku Rasulullah ketika bersandar. Terlempar batu, maccolo darewe. Datang malaikat, namanya Malakul Jabal, pangonranna bulu'e. Eh Muhammad, uppa-uppanna tetti darata, nakenna tanaewe. Saya angkat gunung, hancurkan mereka yang telah melempar kamu. Aro. Bennengnge bangsata, yattungkani patetti, tetti no magatti he. Tapi ero Nabitta, nengkalingana makkeda malaika'e lo solangi manengngi, hancurkangngi ero tau engka rempa Nabitta ketika darahnya menetes di tanah. Iya namelo tetti darana Nabitta nasappurisi. Aro. Iya namelo tetti nasappurisi. Begitu akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak ingin melihat hancurnya orang. Bahkan dia mengatakan, "Jangan, wahai malaikat, fa innahum la ya'lamu, depi nissekka. Kalau bukan mereka yang beriman, nanti anaknya. Kalau bukan anaknya, nanti cucunya." Maka Taif pernah penduduknya 100% umat Islam. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, mencontoh sunnah-sunnah Nabi. Ai, mega sunnahna Nabitta. Ini bapak-bapak, kalau mau contoh Nabi, di mana Nabi salat? Di masjid. Alhamdulillah, saya hadir di masjid kita. Saya teringat pesenna seddi to panrita. Yekko meloki mita kanja'na seddi kampong, tangnga dua hal. Pertama, tangngai masigi'na. Alhamdulillah, masjid kita bersih, luas. Yang kedua, tangnga lise'na masigi'na. Alhamdulillah, ramai. Kira-kira ko massempajang loroki, makkoto egana? Alhamdulillah. Ya, saya banyak melihat, Bapak Ibu, mega masigi megangngi alirinna naiya to mabberjamaah. Alhamdulillah, di masjid kita lebih banyak berjamaah daripada tiangnya. Bahkan engka masigi onrong leppang. Wih, masih ka kalau teme, masuklah saya di WC-nya. Ternyata airnya di dalam tidak jalan. Maka saya keluar, oh, lari mau waena saliweng. Masuklah saya ke kamar mandi, ambil timba. Ternyata iyaro passero'na reppa. Idi na bayangkan. Ya, de nalari waena ilaleng, natommala passero reppa, natommala wai saliweng. Nainappa tama maddengkeng. Defa natotteme, cappusi waina. Lalu saya masuk, saya baca saldo kas masjid 50 juta. Laleng atikku, dega gunana itu dia 50 juta, namo passero reppa de to mulle sellei. Tapi coba masjid kita, alhamdulillah, luar biasa. Itu masjid. Jadi kalau mencintai Nabi, dekat dengan masjid. Bahkan engka seddi sahabatna Nabitta naggangkullengi saf pertama. Kenapa? Dia tahu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal." Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu bersalawat kepada orang yang berdiri di saf yang pertama. Tapi nasaba sewa wettu terlambai, maka dia berada di saf yang kedua. Sebelum salat, nakebbi yolona, "Sahabat, idi soro lo monri di saf yang kedua, saya maju di saf yang pertama, yekko puraki matu massempajang, ale darekku iyaro maluangnge. Lollo lise alai. Yang penting kau mundur, saya maju." Makkeda sahabat, "De umelo sapi. Lebbi maloppo pallebbirenna Puang Allah Ta'ala, salat di saf pertama ketimbang kebunmu yang begitu luas." Kira-kira idi, Pak, ko subuh matu tappa engka kebbiki, "Sahabat, soroki lo monri, iyappa maju. Puraki massempajang, ale motoroki saliweng." Kira-kira ditukar apa tidak? Ditukar, sedangkan tello yabbetang. Apalagi motoro. Itulah sahabat Nabi, begitu dia menjaga salatnya, bukan hanya berjamaah, tapi saf pertama. Ya. Sunnah yang lain, ada tujuh sunnah Nabi. Pertama, salat tahajud. Yang kedua, Nabi selalu dalam keadaan berwudu. Iye pesanna Nabitta kepada Anas, "Eh Anas, aja lalo tatinro sangadinna engka jenne." Bapak Ibu, tapabbiasa aleta majjenne nappa matinro. Nigi-nigi mate ri lalenna tinrona, rigo engkana jenne'na, mati syahid. Ya. Lalu kemudian pesan Nabi kepada Anas, "Eh Anas, meloki messu ri bolata, aja lalo tessu sangadinna engka jennetta. Maka malaikat akan menjagamu." Ibu-ibu kalau mau ke pengantin, usahakan ajjenneki yolo nappa mabbedda. Aja lalo tabbedda nappa majjenne. Lolloi. Iya. Bapak-bapak mau ke kantor, berwudu lalu berangkat ke kantor. Guru berwudu baru kemudian mengajar. Saya kalau melihat tentara itu ingat kisahnya Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman itu tidak pernah ditangkap oleh Belanda. Ketika ditanya apa penyebabnya sang jenderal tidak pernah ditangkap Belanda, beliau menjawab ada tiga. Pertama, saya tidak pernah lepas wuduku. Bayangkan seorang jenderal yang berjuang untuk agama Allah dan negara dan NKRI yang kita cinta ini, de nengka nasara jennena, jenderal ye. Nappa hansing cadi massempajang. Jenderal ye, de nengka nasara jenne. Maka ada satu prajuritnya bukan membawa peluru, tapi membawa air. Untuk apa? Ketika sang jenderal batal wudunya, maka dia perbaharui wudunya. Yang kedua, beliau menjawab, "Saya tidak pernah ditangkap oleh Belanda karena saya tidak pernah telat sholat." De nengka terlambat massempajang. Ya, samalah ibu-ibu yang hadir ini. Kalau melihat wajah-wajah ibu, insya Allah bangsa manenni passempajang maneng. Betul apa tidak? Apalagi narekko engka botting aja memang nah. Pokokna namo siabbu majjempu ri bottingnge, sibuk ri bottingnge, assalebbangngi tauwe, nalebbireng sale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? De gaga betul. Ya. Dari beberapa yang saya lihat, hanya beberapa yang minta izin untuk sholat, yang lain, "Ah, akkopi bolaewe," dan sebagainya. Nah, itu adalah Jenderal Sudirman. Yang ketiga, saya ikhlas memikirkan rakyat. Jadi, wudu dijaga, sholat tahajud, sholat duha di pagi hari. Kemudian Nabi selalu sedekah. Bapak Ibu, aja tatajengi aleta sogi nappaki melo massidekka. Na iyeke assidekkaki sesuai dengan kemampuan. Nasaba narekko tatajengi aleta sogi nappaki melo massidekka, mammata dena tassidekka tamate. Nasaba belum tentu sogiki tamate. Kalau orang kaya mampu menyumbang banyak, kita sesuai kemampuan. Jangan mengatakan bahwa sedekah adalah amalannya orang kaya, tidak. Itu amalan kita semua, mau kaya mau tidak. Ia memberi sesuai dengan kemampuan. Itu Nabi selalu sedekah. Nah, sunnah yang lain, Nabi selalu berjamaah. Itulah di antara sunnah dan masih banyak, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan saja peringatan Maulid kita kali ini membawa berkah buat kita sekalian, ya, buat negara kita, daerah kita, buat rumah tangga kita. Ya, sehingga sabar nassabari nawerekki asalamakeng ri wanua lino, lebih-lebih nanti keselamatan di akhirat. Ini saja yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.